Oh, ada deh. Itu bang. Jadi tum dak Central Range Amren Range Office kapar lo angkang makoiram bir office po along nili tum inkora po ajo baji sira aciti malam malam nili tum ada bir officer tum ben kakuruk ahut nili tum ihum ML04C 6436 agar nili tum thengpi thabom nili tum son thengyang thu thengpi thabom long dun pe nili tum adak bir officer rajurong hang malangli patir pipon si damlo adiman aklongan yasita nili tum haladak man kiton kelang sabsu amnit kadure pena joko masi kanghu atum tanili tum hanisi nang sedan son si doko masih so un edet ji litum si theklong masih haladak bir officer na ke thana teng alang litum BOP hadak makoram long penta kherap long ponlo apengken litum lang hempi forest bir office penta ni litum in charge jonjoram kro phandak pen alang pi risang ho apen ke am hum kartum hanche toy don sinilit maji maklong alang litum palidam lo palidam det pen litum haladak agari long pon lo ihum long pon lo porfit sita alang litum so agari bange papon ni deji o kamatha joini alang litum agari pin anta alang litum hala steering pin eta chapa hinu kang dang lo petri pin eta alang litum chiplok pon era masi alang litum bangke kajo son sin litum theklong lo just ani litum lake ke klem chok chi pu theklong pen mate matha pen litum la so agari phan hamreran ke pan jadi phan ka bori pen litum agari ta kewan ka kosto son dolo porfit sita nilitum hamrenan nilitum akastidi mate range akastidi nilitum dak chibi ponlo si ke bangi lang bangta hadak local mate rong sorta isi kachelar son bang donang po je ili tumle hang hi plongte meghla atum son khasi tum son ke bang ang ru chok pen dak na klem pare humar kai asili tum amuni tan hai bang sirok tok mate ke klem nonde de je pansi ni lip chuning rilo athe mane ili tum ani sini ni ta ili tum theklong lo ko ane ka phang ok asi an so se ili tum yong si ili tum habit haram yong si je pahen bom plongte ke bangi lang bang ke an so se ili tum mane motor ka heno ye phanse angring do bom oh ada deh itu bang